Nos a yama pueblo en general pa bin den un forma di accion na corte pasobra awe e meneer den cuestion a worde voorgeleid, ta worde voorgeleid y pa nos mustra un statement cu nos no kier esaki mas pa e no bolbe sosode. Anto nos a pidi pa tur hende bisti na preto y awe mainta compaña nos desde ocho ora y mei akinan na corte. Lamentablemente no tin hopi hende a show up. Mi a comprende si di algun hende cu nan a bisti preto, nan a bay trabao bisti na preto, mi a mira algun hende tambe bisti na preto, pero e ta di lamenta cu e pueblo di Aruba no ta show cu nan accinan cu nan ta contra di abuso contra hende muhe y violencia domestico en general. Cual ta hopi lamentable, it is sad, it is very sad pa bo wak cu nos ta perde hende door di violencia y life goes on, e ta parce manera nobody cares. Ta descurasha Fundacion pa Hende Muher den Dificultad pa nos sigui cu nos trabou pasobra nos ta mira cu e ta necesario y cu tur dia tin victima ta cay. Nos a ripara ayera tardi trobe ta tin un victima a cay. Di djaluna pa awe nos ta tin cinco victima cu a raporta. Ke men ku nos sa. I mi, nos tin hopi ku nos no sa, i mi ta bolbe ripití, e problema aki ta sumamente grandi. Loke nos ta mira ta e topje van de ijsberg. Tin un monster ei bounan. Anto nos ta skonde nos kabes, nos ta bira kara wak otro banda, anto ignorá ku tin un problema, un bòm ku ta birando dia pa dia mas grandi i ku lo eksplotá pió pa Aruba. Anto pa nos evitá esei ta bon pa nos hasi akshon. Ku bo akshonnan mustra ku bo ta kontra di loke ku ta pasando riba e isla. I no solamente ku palabra. Palabra ta oke, pero no solamente ku palabra. A yega momento pa nos subi kaya, a yega momento pa nos bisa, basta, sufisiente, no mas víktimas, no mas víktimas. Pero momento ku bo ta biba riba e pida baranka aki, bo ta un rubiano, bo ta forma parti di nos comunidad. Nos tin 120 mil hende ta bibando aki na Aruba, sin conta e ilegalnan cu tambe ta pasando hopi violencia. Esey ta un otro capitulo. Pero tur, nos tur, si nos kier un comunidad sano, awe nos mester stand up, awe nos mester bisa nos no ta apoya esey mas. Nos no ta acepta den nos seno familiar cu nos hendenan ta wordo maltrata. Den e caso di señor Trump aki e ta e ta duel mi masha hopi mes. Mi ta lamenta cu e tabata un victima fatal den e caso aki. Pero tur dia, tur dia tin violencia. Stand up, lanta y bisa bo yu, violencia no ta e caminda. Bisa bo primo, bo ruman, bo bisiña, bo conoci, bo amigo, bo colega, violencia no por ta e caminda pa soluciona problemanan den relacion.